12 omotienyo gatatu mwaka bw'ekirubere ne merongo ebere na inye nigo yaragire CHINSA ISANO na IBERE chabono mugaso mwanchu muri Ndizi TV ninde no kwegenanga andonsi asoso tengerete nore no mugaso omuyerete nenkuru kwa job MAANGI no tokobatu kubwatirana nere elinde wikirania amanganaya AMAYIA wikira ase chinchira chubikirania koro kwa Sara MOMANYI yokonekia nkonyorora amanganaya wetira ase umuntu imenyeryo niga koro kwa LYDIA MOSE ndande ase mutumo komo kingoirana mbegu manyina alia ya abera wateka korwake te CHINSA chamambi wekera bono mugaso. Gavana bwe county ya Kisii Simbarati ni gabaga wikirana bosio bwe kigambero kya Nyamira anemono kiri kugayana amangana arengete chindemero na maremo ase abetega kuganirwa wikirana bosio kigambero ekyo nomunachi ebina mugo kamau ase amamocho asoereire nomo MCA bwe wodi ya Rigoma Nyambega Gisesa mugavana we county ya Kisii neikirana bosio bwe kigambero ase boigo abaga gwetana na CHINSA mo ime county ya Kisii anene mono gukwanera obomo egati ye county ya Kisii na boigo gosegeta abamenyi be county ya Nyamira gotwara obomo na gwantana una abagusi to be compensated early enough so that they can get alternative land. So tell your officers to make sure they come to court when they are called, and when they are told to settle matters, let them settle those matters quickly. Even if you do not have money, the court can always extend time so that we get to the next budget year and the next financial year and pay them. Because they are our people. These are our people. They are our voters. They are the people we represent. They are the people we lead. So for this one, thank you, Your Excellency. Okay. 7 days. Afternoon? This afternoon? This afternoon? Yes. Yes. I have not read this in the office. So 7 days by your office. Your kind permission. Since the chief officer lands. So tell him if he does not appear in court on 19th of this month at 9 a.m., a warrant of arrest to issue. Oskabosioni go abalemi bekemerige cha ekorwa ase tundubali yo gembo e county ya Kisii babere bakwe murunganelia ogotagolirwa gwe tundubali yabo alinde kwenda na libagali abene ase obwagachi bwechinyomba ase ligolirike getambukira bate banga batabete bakoboligo naboyigo kwerukwa liuko lyogotagolirwa elinde kweyaligania ase engencho yokwenekinga nkonyora bale ase ensemo bagopimera echa embasa babarayigo sona nagati elinde kwenekinga nkonyora bale ensemo ya bene ase barabe bagopimera echa yabo naboyigo kwegendereria ase obolemi bwabo. Etundubali igotole boronge ntukanya ntumanyitinga ya ikire sego chigotago otwaichire twaikira twanyorire etundubali etagwire tokubolire ndenga kiyatago ru tutali gotebigwa mbaibi baiba tokonyo anga tali baibi kumbe ne kwende serikali yachire goteba nga chibinto birwo bone ngendo tutairi ne notice egere na intu tumanyanga ngaito kobeke bintu byeito bosenga iba toirire eko iguna igure bobe nganjale ngetagoru ekyana nche no mulemi nabalemi ba minto balia tokolente cha ororo ekyagere chae nere yemo yaba asigintu kelia serikali etegete yanyora chibesa kurwo ne society tokobeke chikawa chiana chwesesi yagenda ase serikali yachikokonyi serikali serikali enkoletere na magendere koleta abumuino na magendera yo naro abwekaine nyumbe itutogopimire chai uri swali ria neri nene ndirinko neri ekero bari gutagora iga ya ikere nga chinyombe chichatago rumuna moroche igachirusirio kaiba tutigalero nchuma tato kaiba tutiga muna bali mitoko pimire jae osiba tubekere no nke bandande toko chigopimire jae society elionzi ne yabalimi ne bwate paketa nigo babere bagosabwa gosira chiskuru elinde kwene kinga ngokini tore ekerengo gichiskuru ka ukwana korwa seskuru St Francis Metembe Evans Onchweri oyoro moro ke skuru ya Metembe nigo bono abere gosaba omo MCA wensemo eyo Amos
Kanderi omubunge omotoge burabu Obadia Barongo Naboigo omo women repa bwensemo ya Kisii Donyato togoswana nagati elinde kwenekinga eskuru yunkonyorere obosirwa anemono ase okomenterwa aborokia kobekerwa chitangi chia manche naboigo kubwaterana elinde kwenekinga eskuru yunkonyorere amagacho amaya elinde gokinya chisemi ase eskuru eyo abana bahadjustiri as a new administration na boigo abana mbali serious isa masomo na bondo chinga ntobata matumaini manene na eskuru ngimbu foma koyeira ikiagara abana enjera bachire na abana ba kanali ritiba korera matemo matangani na bondo chinga meba yandeta gukora make the school registered as a triple stream school because ese abana bali yabwata mutukanya maya bona ya mentire wika itiwango kya gatatu abarimu bawanta komento kigera bona tubate CBE na bondo chinga BM nja tokonya kera tuwa umirana meeting yentangani tukateba ninga ase okukuta we school mabati yali yagotoka school agite ilinda abana babe safe ase bosio ase esegi yokorwania amariogo atanjiri nigo abakagerwa batatu babwatwa na mamocho yogotwara enyasore kerengo gechi milioni emerongo etano nebere na ISANO ensemo ya Mororo county ya Tana River kaukwana kurwa ase ensemeyo nigo omumanager omonene wekiombe kiana kada Bishop Wangui abagago tebanga esegi yokorwania amariogo atanjiri nechikogendera na korwa ekuro enchindi gochiase balia baraba gotoka na mamocha yobu namba chikwirirwa egechambokerio egechindi kierichiko. And today we have managed to seize bank, cannabis sativa, about 353 tons, about worthy 75,000. And the person who is selling this is the main distributor of bang in the two sub-counties, that the two counties, Tana River and Garissa. We are also closing down clubs that are operating next or near schools and learning institutions in this place as directed by the government. So this is an operation that will continue. We thank the community for the support they're giving us, the information they're giving us. We thank GAO and the chiefs and all local leaders for the support and the information they're giving us. So the operation continues. Na wale ambao wengine wote wanauza mbangi mahali hapa na kwingineko tunawajua, tunawafuata. Togoskabusio ansengana erengete osegi yokorwania amarua atanjiri nigo ekere serikali egendrete nikuro entindi yokorwania amarua atanjiri abalemi bemesie korwa ase ensemo ya wendo egotoka county ya Migori bagendrete kwemurunganeria ase ngencho yokwirana kwebyasara byabonze emaega yegati yabali abakonia so obusekogora emesie yo elinde korosia sukali nguru kwemurunganeria ogosaganwa na abanyanyimbo nabo igogochererwa ingana yabere kwirana kinga nigo bakora obunjili bwabo ase obwoba bono nigo babere bagosaba abarayi borogongo rugosona nagati na kwene kinga emeroberio emiyanku gwatugwere asinene mono ekero esegi yokurwania amarua atanjiri egendrete linde kwene kinga mbali go chi hasara nabo igo ebyasara byabo mbiri go chikoirana maega tena wachukui wanachukua tu wenye wanachukua tu kiasi. Sasa kwa store tumejaza askari, hakuna soko. Soko ndio inakuwa shida. The companies we are having does not pay the farmers in time. This is the main challenge why we ended to start making jaggeries. Wetu wako na shida mbalimbali. Mwingine ako na school fee na mwingine ako na shida tu kivyake. This leads to no constant price. There are various sectors that Skaringuru can be used in various industries or making various items. Just like Sony as a company, they are producing sugar. Apart from sugar, there is Skaringuru. So we are pleading with them to find strategies and ways forward
on how to help farmers who are emibeke merigie kawa anene mono kerigie koleta amo abamenyi ebensemo ya bukusu sabaut na bateso ane mono kurwa inse yobomo wa sabute bono nigo babere bakomochia eserikali ase okoleta umurubiri wo wakanwa chibesa gwetera asesimi emurubiri babere tebanga nigo orachi kwene kinga abange babongo tikara bare maega asengencho nigo igati yabalemi bataranyora amaegelio igore chinchara cyo gutumeka emitanda bose kisimi ase okonyora chibese chibono nigo bapiri bagosaba ngabono babe bagotigerwa umurubiri bare wakanera chibesa bare wakano chibesa matigana irinde kwene kinga abange babo mbali gochigutumaega ekero umurubiri oyo orachi gochakigwa ase ensemeyo ya mtu ambayo ako nyumbani, awe kiwete, awe kilema, awe masikini, awe msomi, ama awe ambaye hajasoma, ni serikali kuchunga. Sasa pesa ambazo wanaongea juu ya na Kayonjo, pesa milioni 25 ilienda kwa makono ya nani? Ni nani? Mkulima ndiye alikula pesa yake ama ilitoka kwa makono ya serikali? Watu mpaka saa hii hawajapata mbolea, hawajapata mbegu, na ni wakati ambao mvua imeanza kunyesha. So tunaomba serikali yetu kwa unyenyekevu kwamba vile rais wetu alikuwa ametuagiza kwamba tutaletewa kwa wards, yani mahali watu wako bosyogo chia asamangana arengete chinse chisiko bono nigo omurai bwensi ya Haiti ase amareta Henry abere gagwetigia emeremo yemaega yechibura buru komentekana ase enseyo ase bibago byabere bigo samba chi ebituo byabanyanyimbo nabo yokone kinga chibura buru cyabere chikomenteka enseme yasaba beta batebanga mbagendere korobekana goikera nga omurayo yubwense obere gagwetigia emeremo yego chamaega yense ya Kenya twara okobwaterana n'umurayo yubwense aso kwene kinga abanyanyimbo ngo tumubare asensi ya Haiti engana yabere koleta libera linene ime yense ya ito ya Kenya anemono asensi ya mikwamberi ya serikali babeire bakomochia egetambukero ekyogia serikali gotoma abanyanyimbo ase ense ya Haiti. Congratulations, young man. Congratulations, Mr. Wafula. Your Excellency, Ariel Henry, Prime Minister of Haiti. On October, Mr. Prime Minister, thank you very much. You have our support and solidarity, and we will not delay. Tumulilia Ndizi TV oroboti urukurwa asensi ya Haiti notoikera omweli wa manganama ya CHINSA ISANO na IBERE chabono mugaso elietaria nenkoro kwa job maangi na utwabere tukubatera na nere elinde kwene kinkonyorole amanganagwe nechibicha gwetera ase enche ebimenyererio nigakoro kwa LYDIA MOSE yone kinga nkonyorole amanganaya asichibicha naboigo amalio gyasinje bwikera ni yakoro kwa Sara MOMANYI wikera chinga kichinde na batakeire oburigererio bya ime ya Ndizi TV nabwo obwansu Gusii.